Chahi mapan subada ngairipa nupi macha ama nupa amana chahi 10 ka manungda lonchinduna phajalaga thambagi wari ama ngase mayam gedamakta puduna laksari adomna tabirabasi RR story mayam botaram nokchari hairiba chahi mapan da suriba ngangasi karam tauna ka manung aduda chahi 10 losinduna thamkibuna haibadagi matangda mayam puna khaminasi mayam puna taminasi nupa malar mahak se karamba misak na habada psycho habadi angaw miyoy amani mahak na tawning bada tawba mahak na ngangning bada ngangba mana haiba yadragana yamna saw adugum laba nupa macha amani mana apama pidri phawa ma karimta haiba taroi kanam tan ngang bu taro matanda dum tumina ungduna phammaga leigani karigumba nupa sina ungduna phamnaga leire na khangaba adu bataragadi masa magi makok manungduda haibadi magi wakhalduda karigumba kharadi khalli habasa takpane karigumba thokdo kharadi thokadawre habasa mama pasinadi khangi adubu atopa miyoy kanam tanadi magi mongse khangba ngamdi levinari ba mama panadi magi mongsingdo loina khangba ngam adum tawdana mama panadi khangi atopa kanagumba khangdaba miyoy kharenadi haibadi mana karigumba pot ama pamenna mamana bada oigera nadragana mamana bida oigera enemy amada ai sigi poche pame sigi poche piyo na hairu matamta mamana bi or mamana baduna poto pirak train lawrase adu ibataragadi ma waka sunga goi tumina dum phammaga yunga leigani adugi matungda thorakadaba thaudok sindudi jajat ki thabakni haibadi mahakanano haibada mahak angawba misak amani makoi gi yumsi floor ama hapa yumsai mathaki floor sidana mahaki yumni haibadi angawba sige yumni mahaki kasida kanamtana changde karigumba kanagumba mi ama hekta changba taragadi mahakna tawba thabakta kanamtana thingba ngamdi maramdi mahak angawba misak amani angawba mi ga manaragadi angawba tai habado thokadoi aduna maga kanamtana manadi maga magi ka manung sida mathanda leiraga mana tawningba tawi tv yengba chak chaba hai mahi takpana chingba yu thangningasu yu dum thaktoi churup thangningasu churup dum thaktoi mama panasu kanamtana thingba ngamdi aduga luribadi mahaki ka manungsa mahaki apambagi mongda sak abadi mahakna sitaw si sumaina saw si sumaina taw haidana sakiba ka ama oibani aduna maram oire haraga mahaki ka aron bamani kanamtana changdi ka aron man hek lairiba hek thangnaba ka dudani aron ba ka laibas mi kanam changnadi adugi manungda mas amumuk changlaga mas wakal mem khal karigumba adugi ka adugi manungda mana changki bataragadi mahaksa kainoma tawdoro habasa mama mapa oiba singna khanga adumai tawdana nepase sum leirambadagi mahaki wakalda karigumba wakal kharalaki madudi mahaksa nupi pharaga mahaki manakta minai oiraga tham masigi wakalje chapyungna ma lepki aduduna maram oiraga school gi bapada mahaki gari do kham heraga angang macha sing school dagi thoknarakpadu mahakna ngaiduna leiram somyeng pada mahakna apamba nupi amata thingnade maramdi magi wakalsa angawbani school dadi fajaba jaba nupi mayam ama tholak pataragasu mahaki mamitadi mahakna apamba nupi do ukhidabagi wani adumai tawdana masa magi apamba nupi do phangdabadagidi mahak yam nungai tana mayunda halaklame aduga mahakna khal ai nupi se kamai torka phagani kadai dagi phagani ai gi makhada minai oina thamba ai yamna pame ai kamai tawgani haidana mana khalaba matungda nongma amuk atopa school amada laklame adamai tawdana school du da laklaba matungda magi gari du khamjalaga mahakse leptuna leiram anga macha sing class 9 kaba 8 kaba sing loina thoknara sum yengpa matamda nupi mari khak mahak na chatba oi nupi mari du manungda mahak na pamba nupi makak yawi aduna maram oida haraga mahak nupi du maningda sum tanaba hore gari tapna tapna sum tanaraga thauraga lakpaduna nupi mari du mamangda gari se thatle hairaga asum hairam ai nupi nang ngasi ai ga chataba yaro law gari da kakhan ibane mak ngasi chat kadabani asumna mahak na pami banu piduda khodom bit thille hairaga mahaki gari du da kakhalao chalase haidun hairam mahaki matawdo ubada nupi mari do tumina lerame wa ama pawda ngamde hanjana nupa duna nupi du da kakhalo chalasi haidana hairaga so nupi du sunga karkide makoy mari tumina mayum tana chatke
मदुगी मतौदो उबदा नुपा अदु अदुकी मतिक साउकी महाक मयुमदा हलक्तुना महाकी का मनुदा चंगक्तुना अमुक खनबा याबा खलम सोमदना खिदब ngasagi nupi marido mangoda haurampa nupado madugi nupi mariduna mama padu da tambadagi di mama paduna police ta complaint torome police ta complaint torro matungda police na ngasagi hariba psycho nupa si phabalaklab adumai tawdana pharab matungda wahang pang chatharaba matungda kharani leraga mahak thadoraki adudagi nuai taba hokibaduna mahak matam kya magi ka dagi hendoktana kadai su chathoktana tumina mathanda murmurum sonduna lerab police na pharabasu kaidor mahakti angawban aduduna mahaki wakaldi hongbadi lepkide mahaki makhada nupi amadi sungsoi soidana thamaga mahaki minai ohen basani mana pamis aduduna maram oire haraga mahak nong amamuk bazar da lakame bazar da sum lakpa matamda nupi ama lambi da chatpa urame nupi si masak aduki matik phajai mahak na hek ubada yamna pamba habdu oiki aduna maram oire haraga mahakna nupi si manakta prap gari se thaujal ai haraga ngasai nupi si mahakna phaduna gari manung da hapkat le haraga mahaki mayum da puraki nupi asi chahi mapan da suri bani chahi mapan suri ba angang adumna ahna nupi du mahaki mayum da purak le haraga mahaki arwan ba ka du da nupi du solon chin du na thamki aduga magi nong magi chafam thokpa tawom thokpa adumak tawi adumai tawdana nupi do fazalaga thambadagidi mahakna nupi macha ata torture to horke naibu otpase horke nupi sina sukapse aibu thadok piu kanaro nangbo aibu pharag hamsi thambiriba aibu thadok piu hadana kan lawbado mahakna tabi ba ko bolete aduga ngaibadi mahaki aron baka aduda kana gumba mi amana kanna lawrabasu mapandagi mi amatana tagadaba adugum laba aron baka nati aduga nupi sida pijabasu mahakna apamba posak pije samna harabada nang asidi yen chaw yen chaning dragasu yen chabata nang asidi hawai thongba chaning dragasu hawai thongba chabata iromba chaw hargasu chaning dragasu chabata nongmada amu khaktane mana pijarise adusu magi apamba potto nupi macha aduna chaning daba mangonda darkar oide aduga mahak si kayam yamna tawba ngambagi habado nupi asi haibadi nupi macha do mahaki mamangda phamal haraga mahakna pung ani mu mamit kuptana yengduna leiba ngami haibadi mamit tu kuptana karigumba nupi duna kapata haragasu mamai da khupang thajal adu khaktana tana apumba bread su pijai mahakna apumba bread pijari badu nupi duna chaning namde maramdi apumba pot pukana na chaba ngamdu adubu mahakna khalibadi mahakna haibadu taw haibni karigumba bread to sada bataragadi mangonda phuba chai bataw kadoi aduduna maram oiraga nauriba anga angdu upai leite mahakna haiba loina taba taki ahan badabudi taram daba taragasu kona sumle rakpadagidi mahaki apamba mahakna khaliba wakhalon du khangak padagidi nupa duna haiba singdu nupi macha duna loina inba horaklam aduga yamna ngakpa amana ngasai gi nupi du arwon baka aduda macha nupa duna thamme haibadu mama pana su khangbangalamte adumai tawdana matamdi sum hauki matam haujan ki bana maram oiraga nupi sinasu nupa sigi apambado khangakpanina mahaksa nupa duna haiba si yaramki haibadi nupa duna taw hairing ai torom mangonda awaba phangjaraga su awaba nangjaraga su nupa duna taw hairi ba makai nupi macha duna torom aduduna maram oiraga nupa duna su yamna harausara haibadi mahaki maithongda momon nokpa minokdo nupi macha duna su uba phangki maramdi angawba nupani mahaki mapunsida nokpa haibasi karino masak khangdrabani suknok noktaba nupaduna noklakpa ubaduda nupi macha aduna su harausarame nupi macha aduna yaribagi maramdi haibadi nupaduna haiba makai yaribagi maramdi mangonda nuksibiraktuna mabu thadokpirakadra haiduna mahakna hariba makai nupi macha aduna yajabani adubu kanana yan mahakti angawbani haibasi nupi macha sina su khangba ngamjaramde aduduna maram oire haraga matamse sum haukibana mahaksu thadokpirakadrana sum khanba amadusu minai oraga dum thamba mahakna chatlu harim kai chatpa taw harim kai tawba haibadi ka manungduda angawbadawna thambi baduda ngasai gi nupi macha dusu khara ngawba horoklami haibadi mahak mapan haiba mapan cha suktok thok lakhidraban chaba thakpa pajana sungcha sa khidraban namit ki mangal haibasa mangonda phangkhidraban aduduna maram oiraga mentally nupi macha solakpagi wani
ꯋꯤꯠ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯂꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯀꯦꯂꯦꯇꯟ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯛꯆꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯀꯤꯗꯅꯦꯞ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯥꯖꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯎꯔꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯟ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯍꯤ 10 ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯆꯍꯤ 10ꯁꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯣꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯑꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯈꯤꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯪꯕꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯂꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯒꯗꯕꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯇꯕꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯔꯥꯏꯠ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯇꯥꯕꯤꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ